talofa ia o lo'u igoa o panini siafa no whanau mo ola i Amerika Samoa. Ia o le avea i o lo'u ngi kangaka mo kangak Samoa. Lo'u mikanga le ia kia. Ia i kalua ia o Samoa whamuamua le kua. So a ngua mo le kua ia ka kiri mawhai o ngā whausia so ka inga. Ia o le sinai i Samoa ia o whaaloalo. Kumanga wha Samoa. Ia i lo oi lau oi o Samoa i lau kaukala. Ngā kai lea i lo oi lau oi o Samoa i lau safari. Mau mea whai. Ia au isi a meo challenges i lo o langa. I lo o whalwhenga ruenga ia. Le Britania. Kako se fifo ia o Britania ia. Le kako ngangalunga rua leo e so ka ega kouma. Ka ngaka isi o lalan. So ia ai ngaka ele ia. I la wau wola ia o le si challenges i lo o langa o le whalaflafi wha Samoa. Ia koi lo fui o Samoa ia. Whalaflafi ki le kupehalu ia. Ngaka ele ia o lau malo si whai ia. Ki le me i alu isi lea challenges i ni Samoa. Meo whalaflafi. Ia o lau whaingalwenga i le pakawhasa. Amerika Samoa ia. Lo fifiringa le leisa o whai. Lo fifiringa mau ku foi. Kalwai ia. I fui pakawhasa o lo o loa ai. Ia mea ma kula ngā whale. Whai kua ai ngā kaimi. O kai loa fui au wala sopo. Ia o lo o whapinganga sefe pe paka. Ia ere ngaka re ia o makaanga isi ese. Ngi Amerika Samoa. Makaanga o ka kukua. Ia ponga sa whasua aku i le. Usa ni aso. Ai. Ngia. O tai.